Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni pen hun nautang nipi 34na sungah kigin ni hi a, biakna kum a bei ni zong ahi hi. Zingciang pan kipanin Adventu nipi masa tawh biakna kum thak sungah a lut ding i hi ta hi. Biakna kum i ni, ni nunung pen ni ahih mah bangin i simkhiat Pasian kammal, Lungdamna Lai Siangtho zong hun nunung tawh kisai Topa Jesuh hong hilhna thu i mu thei hi. Hun nunung tawh kisai-in Khristian tampite in i buaipih mahmah thu khat ahi hi. Hun nunung pen Mikang pau in The Day of the Lord, Topa Ni zong kici hi. Topa Ni cih ciangin Topa hong pai ding ni ahih kei leh Topa hong pai kik ding ni cihnopna ahi hi. Topa Ni tawh kisai-in Lai Siangtho Lui sungah en lehang, Ezekiel a lian 13 a neu 5, Joel a lian 1 a neu 15, Malakhi a lian 4 a neu 5 cihte ah i mu thei hi. Tua mah bangin Lai Siangtho Thak ah zong Sawltakte Nasep a lian 2 a neu 20, Korin masa a lian 5 a neu 5, Thessalonika nihna a lian 2 a neu 2, Peter nihna a lian 3 a neu 10 cihte ah i mu thei hi. Hih Lai Siangtho munte i hong gennop bulpi in ah bang hiam i cih ciangin, hun lui sungah hi taleh, hun thak sungah hi taleh, hun tawp ni, thukhenna ni, ahih kei leh Topa Jesuh leitung mite thukhen dingin hong pai kik ding hun pen hong om gige hi cih thu ahi hi. Tua ni ahih kei leh tua hun pen in eite kiangah hong nai mahmah hi, ci-in kamsangte in ah hong gen uh hi. Ahi zongin tua Topa Ni pen bang ni, bang hun, bang nai cih lian pen gencianna om lo hi. Tua ahih manin eite in ah i theih ding ah, ni khat ni teitei ciangin tua Topa Ni hun nunung hong tung pelmawh ding ahih manin a tawntungin kigingsa in om in i om ding hong deih ahi hi. Tua ahih leh eite bangci kigin ding i hi hiam? Khristian pawlkhatte genna ah Topa Ni hun nunung hong nai mahmah ta hi. Leitungah siatna tampi tak hong tung a, linlawhna, patauhna, mulkimna tampi hong piang ta hi. Leitung bei ta ding hi, Topa hong pai kik ta ding hi, ci-in mite linglawngsakin patausak uh hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesuh in, ka hun hong nai ciangin hih bang thute hong piang ding hi, ci-in hong genna zong i mu kha mah ding hi. Ahi zongin tua bang thute hong pian ciangin upna a nei lo mite bangin lau in linglawng kei un, ci-in ah Topa Jesuh in a tha hong pia hi. Ute naute aw, launa pen Jesuh uplahna pan hong piang hi gige hi. Nungzuipite Jesuh tawh gunkuang tungtuang kawmin khual a zinna uh ah, huihpi tuihual tawh hong kituah ciangin lau lua mahmah ahih manin Jesuh kiangah hong kiko uh hi. Jesuh in thu pia-in huihpi tuihual a daihsak khit ciangin amaute na tai hi. Na upna uh koi-ah om hiam? Jesuh amaute tawh omkhawm gige hi napi-in lau veve uh hi. Leitung lungsim in amaute zo-in lausak hi. Tua hi a, leitung lungsim in hong zawh ciangin i upna tha hong kiam, hong nemin, launa, linlawnna, patauhna le lungmuan lohnate in hong tuam zel hi. Tua ahih manin tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesuh in, van le lei a mangthang zongin ka thugente maimang ngei lo ding hi, ci hi. Amah i up nak leh leitung in bangbang a suak phial zongin nang na kisia kei ding hi, a cihnopna hi. Topa hong genna, hong gen behna ah, hih thupiang khempeuh thuak zawh nading, thahatna na neih nadingun a tawntungin thu ngenin vil niloh un, hong ci hi. Tua ahih manin eiten Topa ni i ngak kawmin thu i nget tangtang ding Topa in hong deih ahi hi. Bang hang hiam cih leh eite hong susia nuam Satan in sun le zanin ihmu lo tawlnga loin ah na sem hi. Eite kisiat nading lampi tuamtuam zongin hong nawngkaisak a, thang hong siah den hi. Tua ahih manin lungmuang ci-in i ihmumu kei ding hi. I mitte haksak gige in kim le pam khuadak in thu ngen tawntung ding hi hang. Tua hi peuh leh Satan in hong zo ngei lo ding hi. Thuzui ute naute aw, a ni a nai lian i theih loh hang, Topa ni, hun tawp ni, hun nunung in eite hong ngak gige ahih manin kiging tawntung ni. Topa tawh tonkhawm den ni. Nisimin thu ngenin amah tawh tonkhawm peuh leng, huihpi nungin tuihual hong khang zongin, cikmah hunin lau nading bangmah om lo hi. Gunkuang sungah nang tawh Jesu hong tuangkhawm den hi cih phawk inla lungmuang in. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.